CPC et CEM, plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique et le cadre d'engagement mutuel. Le RCPCA-CEM, l'espoir pour la RCA. RCPCA. Kodoro ti Beafrika ati lani na ya ti ambeni akpale na peko ti tere asara ngu 10 na ndö ni tongaso ye so amu lege pepe na kodro so ti ti na ndö ti kota balabala so alingbi ti gue na lo na lege ti maingo. E fa e tene akpale so ati na kodro ti Beafrika aga nga tongaso na asioni pupu si anokpo amasini so ayeke mu ngangu na kodro ti mai gi na peko ti tanga ti kpale ni so ati na lango 12 ti nze ti kakauka ti ngu 2012 so alondo ti hon amu ngangu pepe na RCA titene amai na lege ti tënë ti konomi, nzoni duti na ya ti sewa nga na lege ti poroso. Akpale so aga na peko ti tere na kodro ti Beafrika ayeke gunda ni alondo mingi na ndali ti asioni sarango angobo ti kusala wala aporoso ti ambeni angbene gouvernement so ahon lani awe. Poroso na tënë ti konomi nga na ndoni duti na kodro ti Beafrika abuba biaku biaku na peko ti akpale so nga atënë ti maingo na lege ti tënë ti dengo yaka, dengo buze nga na ambeni aye nde nde so ayeke gunda ti maingo ti kodro abuba biaku biaku. Ndani lo so si gouvernement so abaa gigi na peko ti sorongo agbia ti kodro so atambula na ngu 2016 so ahon na lege ti amungo maboko ti kodro wande nga na akota sanduku mosoro ti dunia mobimba ayeda ti sara kusala ngangu ndali ti yango kodro na nduzu na lege ti gbiango lege ti akusala nga na lekerengo agere ti ambeni aye so alingbi ti mu ngangu na konomi ti kodro ti Beafrika titene lo sigi na ya ti akpale so. Ayeke nga zendo so asigi na ya ti mbeni kota buku so aye ni atene Plan national de relèvement et de consolidation de la paix so nduru iri ni ayeke RCPCA. Na peko ti so aza na sese agba ti apialo abaa gigi. Kodro ti e ayeke gue na dawa, kodro ti e ayeke tono ti gue na dawa. Ni laa e tene na population kue ala baa tapande so. Tënë so gbia ti kodro ayeke tene so baa e ga laso ala baa so aga gbani gbani. Sara tene na amolenge ti e ajeune, sara tene na amama, ala baa tongana e mu kua ti yaka, e yeke te ti poko ni laso azo so asara kua ti yaka afuta ala, ala baa na le ti ala mbeni. Awara kete ti biri so ayeke tongaso pepe. E gbu li daa ngangu na ita ti mbi ti agriculture na Usaka so ayeke secteur privé, parce que e hinga atene gi na lege secteur privé si e lingbi titene e mai akusala ti économie ti e. Laso na ya ti secteur privé e baa ye so kue e lingbi titene e sara na ye ti nzo, gi nzo. Nzo apeut ti mu kua na azo, na ajeune, na awali partout. E te e poko ni ala baa e ga so ala tara, gue tara gâteau so, tara mapa so, tara makara so. Ni lingbi sara popoto, ni lingbi sara ye kue na nzo. Donc mbi yeke na ngia so biri tënë so e tene gi na yanga. E yeke tene na ababa na amama laa e ga baa ala tene ala sara kua ti yaka ni fade aga ti vo ni, baa laso e ga na vo ni. Mbi kue mbi tapande ni, mbi kue mbi sara nga kua ti yaka ni, ala mu na mbi nga kete maza mbi si mbi za na bozo. So mbi tene na amolenge ti mbi amaseka so ti lo ti ngangu ya lege ti sarango sioni tapande ti nzingo ye ti mungo ye ti ngangu na ti ti azo. Mo gue mo mu kpokpo Usaka ayeke za mo machine alekere mo yaka mo baa gi ni ngbi baa ye baa nzo so. Mo peut ti sara fa kole le ni lege ota na ya ti ngu oko. Me mo wara gba ti ni za ape. Ala baa be ka mbi tene na ala mbi tene d'abord gango so e ga so. E tene na gbia ti kodro, e tene na conseil laa e ga so. So alingbi na lege ti kusala so gbia ti kodro afa. E ga. E na lo yeke pika patara lakue. Donc afa so e yeke mu maboko na lo tongana laso e mu maboko ape e ga laso tene sara matanga so ape, ka zo ayeke hinga tënë ni ape. Baa ye ni aga nzoni awe. E yeke commencer tene sara, e yeke mu lege so kue. E yeke mu nga mbege ti gongo na mbege Damara, ti gongo na mbege ti Boali. E gue na nda kodro titene e fa gere ti kusala so titene azo awara ngia, ala hinga atene nzo so e yeke te ge so e peut ti mu e tokua na ya ti mbeni kodro, tongana na Soudan, tongana ambeni kodro titene e wara nginza ti pekoni so atene e komanse si na so so ba hinga e ya ti kodro e sara tënë ngangu na ndö ti wâ ti dada. Wâ ti dada aga awe so, il faut e so atene transformation. Baa lege ti ni laa e mu awe so. E lekere ni awe, il faut e sara ni tene e za na ya ti ita so azo ayeke mu ni kâ ayeke tokua na e so. E nga e mu nga tokua na ambeni azo awe, e wara nginza na kodro ti e awe. Mingi mingi tongaso amu lege na RCPCA titene ayeke na gere ti akota apialo so na ya ti akando ndenge na ndenge na ndö ti tënë ti dengo yaka so alingbi ti mu maboko titene aya na nduzu maingo ti dengo yaka nga na fango ye na ala so si ayeke de yaka titene akiri biaku biaku na peko akpale so si ayeke ti na lege ti tënë ti dengo yaka na kodro ti Beafrika. Gouvernement kue ayeke na peko ti e. Gouvernement ayeke na peko ti secteur privé. Secteur privé aye ti développer kodro. Ala hinga akodro so, tout akodro actuellement so adévelopper so, ayeke taa laa oko laa apeut développer kodro ape. Il faut associer le secteur privé. Et quand on dit secteur privé, c'est qui? Ayeke e so kue so laa e yeke secteur privé. E so kue so laa e peut ti développer kodro. Ayeke mbeni zo nde apeut ti londo na kodro wande kâ aga développer kodro so na place ti e ape. Oui, ala aider mbi na machine, mbi ye daa. Ala aider mbi na accès au financement na devant ti abanque, mbi ye daa. Non, ague na devant mingi. Ala imaginer depuis 10 ans, ngu 10, moyenne à l'hectare ti nzo na Bangui so ayeke na Centrafrique ayeke 500 kilos. Et ça, c'est parce que semence ni ayeke nzoni ape. Si e ga e tene non, e gue na devant ti apartenaire, e tene mais hein, asara tongana nyen laa si na ya ti kodro ti e so azo aye produire gi 500 kilos? Ça veut dire que semence ni ayeke na lege ni ape. Atene non, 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 ayeke qualité ti sese, ayeke qualité ti azo. Si e tene bon, comme aye tongaso, ala za e tara ni. Si e gue e ga na asemence ni, e ga na amachine, e ga e sara démonstration ge, et puis un peu partout, aye gi oko ape, e sara na Yaloké, e sara na Damara, e sara na Pissa, e sara na ataa village ni. Et puis heureusement, les rendements sont très, très excellents. C'est que actuellement so, e yeke na mbeni moyenne ti 2 tonnes 500 à l'hectare, c'est-à-dire fois 5 ti aye so kue so e sara depuis 10 ans. Apialo so mingi si asigi na ya ti kota buku ti RCPCA amu lege na gouvernement ti bi le ti lo nganganga na ndö ti akusala so lo yeke sara ni na ya ti mbeni use gere ti ambeni ambeti ti lo so abaa tënë ti kiringo na lengo songo na popo ti gouvernement ti kodro ti Beafrika nga na amolenge ti kodro ni so ati lani na ya ti kpale mingi nga ayeke mu nga lege na lo titene lo ya na nduzu konomi ti kodro si alingbi ti mu lege na awabeafrika ti duti na ya ti nzoni dutingo tongana ti so ala duti na ni kozo si akpale ati na kodro ti Beafrika. RCPCA ayeke agere ti apolitique ti kusala ti maingo na kodro. Oko oko na ya ti kando kue, na ya ti kando ti dengo yaka o, ti mandango mbeti o, ti justice o, ti sécurité o, tout RCPCA ayeke baa ndo na ndö ni. Parce que lani ndani so si e ga ti baa poko ti kua so gouvernement aza na sese na ya ti cas ti agriculture, hein, et surtout na ya ti maingo dengo yaka ti nzo. Mbi so mbi tene na ala so, mbi sara tënë na ala so, mbi yeke bata akondo mingi. Et akondo, batango akondo ana nzo. Kozo ye so yeke bata na akondo ayeke nzo. Mo baa lani mbeni temps ge nzo ayeke daa ape so, ngere ti akondo ague na nzo so. Or tel que so ayeke fâ yaka ti nzo mingi so, ngere ti akondo ayeke descend na gbe ni. Donc ni laa si politique so ayeke sara so ayeke titene a aider gi Usaka oko ape. Ayeke aider amolenge ti kodro kue. E so e sara akeke ti akua même na dehors ti kua ti munzu vuka so, e yeke mu maboko aussi ti sara akeke ti akusala titene e mai na kodro. Donc ndani so si e ga titene e encourager ala. Et actuellement so ambeni aprojet daa so, e na aministre ayeke pika li na ndö ni, na ya ni titene adefa mbeni nginza titene avo na atracteur, a augmenter na capacité de production ti ala. Baa ngangu so e sara laa, mais Atënë ti ala ayeke aider ande mingi titene e fa na amunzu so ayeke aider e que baa population na besoin ni. Parce que tënë so atene ni ayeke aider e titene azo ni atene e wani e mu tënë ti li ti e si e gue tënë ape. Machine aga, tracteur aga, aye osio kue aga a installer. Amembre ti gouvernement amu poko ni aga tene tënë na e. Atene baa ye so aga so ayeke ngbanga ti e ti mu maboko na kodro. E laso e baa ye ni. Tongana aga mu machine so akpaka yaka. Akpaka yaka e mu ni na kete aretard so ayeke daa, e kangbi ni. E kangbi ni, e aye ni kue ague. Atambula pendere. Mais kpale so e wara na ya ti yaka so, Excellence, ayeke kpale ti sarclage. Kota kpale ni ayeke amakongo. Makongo ni ahon ndo ni tongana fade gouvernement amu fade loro hio pepe ti mu maboko na Wisaka si e ga baa ye so ape. Ye oko so e wara poko ti nzo so oko aye ti lo daa fade ape. Tënë so e tene na ala, ala ma ni, e asara si laso amembre asi singo. So tongana laso e yeda ti diko, e yeke diko ni. Ye so mo baa azo ni ayeke kiri na poko ayeke tënë ti nyen, Excellence? Ambeni a-ONG aga ge ahanda ala. Amu amosoro na maboko ti ala. Ahanda ala, amu amosoro na maboko ti ala, e asara si gingo be na kiringo na poko ayeke daa. Dema ti mbi ayeke na ndö tënë ti vongo nzo. Mbi pense lani nzo so laa ala ga vo lani ge so ngere ni ayeke kete. E investir, e dépenser, mais nginza so e ga e wara ni ayeke gi kete, alingbi na akpale ti e ape. Et de deux, e pense que tongana ababa ti e aga titene e lu nzo ti tokua e marche titene e lu nzo. Ti mbi ye so mbi hunda na ala, il faut ala mu mbeni azo ague aformer ala. Aformer ala ndö ti pezengo nzo ni titene ala hinga ni, ayeke peze nzo ni tongana nyen, afa na ala, aformer ala na ndö ti pezengo nzo ni. Et puis comment modalité ti sarango yaka ni, aformer mbeni azo titene aga mu maboko na e si kua ti yaka ni atambula nzoni. Président ti coopérative alondo titene na so a-ita ti mbi ti wali so alondo titene ayeke atënë ni laa. Mbi pense Ndangala ayeke kodro so ayeke kono progressivement. Laso tongana so président ti coopérative atene, e yeke à peu près na 17 000 habitants. Donc ti fango yaka ni, il faut yaka ni akono. Même 200 hectares so asara tënë ni so mbi pense ayeke kete. Et il faut aussi nombre ti amachine ni aga akono. Comme ça apeut ti aider e titene e sara kua ni ague na huzu. Ala baa tongana so SG ti RCPC atene, Bangui ayeke vivre actuellement so na Ndangala. Gozo, ngunza, ye tout, babolo kue ayeke gi na e ge. Mais e yeke na kpale mingi ti production ni. Ngba ti nyen? Titene mo sara kua, il faut mo yeke na ndara ni. Mbi pense atechnicien ti agriculture ala na Bangui ayeke duti senge senge so. Ala mu mbeni use ota tokua ala ge na e, ala duti na tere ti nduru si tongana lege ayeke ala yeke mu na e maboko. Ala hinga que fango yaka, ye so ayeke important ayeke daa mingi ayeke sarclage. Tongana yaka ni akono si mo yeke na possibilité ape, yaka ni ayeke buba na ti ti mo. Asara si ayeke kanga lege na e titene e sara kua. Ni laa population aye ti hunda, est-ce que na ya ti programme so aga na ni so, lege titene adefa crédit comme ça, parce que nzo otro il faut mo sara sarclage ti lo lege use si lo peut ti ga nzoni. Même ota, adépend so secteur so mo fâ yaka ni daa. Mais sarclage ota, si tongana mo yeke na possibilité ti payer ande azo ni ape, saleté amu yaka ti mo ayeke diminuer na mo production ni. Ti hunzi à peu près na tënë ti mbi, ala baa ngere so si apese na nzo so, tongana titene e sara acalcul ti e daa e sigi ape. Ni laa e ti hunda, est-ce que na gbungo li ti gouvernement, na gbungo li ti aresponsable ti Wisaka, est-ce que ala peut ti monter na e ngere ni kete ape? Comme ça tongana e sara calcul ti e, si e wara quand même 100 francs na peko ti kua so e sara, apeut ti mu na e maboko. Kodro ti Be Afrika ayeke mbeni kodro so na ya ti Be Afrika ayeke na nzoni sese mingi nga na kota ndo so alingbi ti mu lege na lo ti fâ nzoni yaka na angu so si ayeke mu nga lege na lo titene lo mai atënë ti dengo yaka. Akusala ti dengo yaka akiri na peko kete na peko ti akpale so ati na kodro ti Be Afrika. Extrait technique. RCPC asara kusala mingi, asara kusala mingi, lo yeke na gba ti apialo so si asara si fango yaka amai mingi. Me mbi ti tene tënë mingi na tapande ti pialo so ayeke na kodro ti Ndangala, so ayeke na lege ti Mbaiki. Tongana pialo ti Ndangala so RCPC a appuyer na Issaka nga aussi maboko, amu maboko na coopérative Walombe ti kodro ti Ndangala. E baa wungo ti yaka so kue ala fa ni ge ayeke plus de 200 hectares. Alors ala wara vraiment wungo ti nzo mingi. Et be ti azo kue anzere mingi. Mbi pense kua ti nzo so tongana ngbato so asara si ayeke kiri na poko pauvreté wala nzinga ti azo na kodro ti Ndangala. Donc ayeke mbeni projet so franchement tongana mbi pense tongana mara ti aprojet so ayeke na ya ti akodro use ota na kodro ti e, ayeke mu maboko mingi si kodro apeut tene amai. Mbi ma na be na so, pialo so ngba ti na Ndangala ge, pialo so ayeke pialo pilote. Tongana e mu afaute so, akeke ti afaute so ala sara, tongana akomande ayeke ga mingi na tere ti azo ti fango yaka so, mbi pense que pialo so ayeke sara nzoni mingi na akodro, na amolenge ti akodro so ayeke na RCA. Et ngbanga ti so e mu tapande ti projet so ayeke na Ndangala, laoko e si na mara ti arendement so ape. Baa tongana e si na rendement ti 1500 na 2000 kilo hectare so ayeke nzoni ye mingi. Et donc tongana ga ti kodro ti e kue e wara nzoni production, nzoni rendement ti nzo na kodro ti e, mbi pense ayeke sara nzoni. Ambeni abage ti angangu kusala so kundu ti RCPCA asara ndali ti maingo ti akusala ti batango nyama na kodro ti Be Afrika ayeke lekerengo kota gara so ayeke ti bubui, gara ti kango anyama so ayo brase 45 tongaso na lege ti Boali. So ayeke mbeni kota pialo so alingbi ti mu maboko na ala so si ayeke sara kusala ti batango nyama na kodro ti Be Afrika ti sara kusala ti ala na legeni. Na mo tongana abagara londo tel que kaka bandoro na auto ayeke ga. Ambeni ayeke londo na mbege ti Batangafo, ala yeke ga na gere Bambari. Et tongana ala si tongaso, ye so e sara, acompteur ayeke daa. Mbi yeke kangbi ya ti ala na assistant ti mbi, ala yeke diko abagara so oko, e hinga wungo ti ala so ali na ndö ti gara. E sara na ya ti mbeti. Et si acommerçant acommencé ti ka ni na aboucher. Gara ni ayeke tambula lakue lakue. Wungo tere ayeke daa ape. Tongana e commencé na dimanche jusqu'à dimanche, repos oko tongaso ayeke daa ape. Mais e hunda na ministre na dircab titene achef berger na acommerçant ni aussi atene lakue lakue so afatigué mingi. Il faut amu lango use na ya ti dimanche oko titene e wu tere ti e. Donc akota zo so a accepté lango ti mardi et samedi. Bon, tongana azi marché so ayeke yapu kua ti e mingi. Cas ti nzi ayeke mingi. Abagara ni ayeke na gigi na bi tongana e sara kua kue ahunzi awe. Azo ti nzi, abraqueur ayeke ga, ayeke pika anyama ni, ayeke hon na ni. Mais e hunda. Nga na ndö ni zo alingbi ti fa so gouvernement ti kodro ti Be Afrika amu tongana mbarata ti kusala ti lo atënë ti batango anyama ayeke mbeni kota kusala so si ayeke mu ngangu na maingo ti konomi ti kodro ti Be Afrika. Na Bobi ge so e yeke ka pendere ti e ayeke daa. Kpale ti e yeke na sécurité ape, sécurité ti e ni ayeke tongana azo ayeke nguru ayeke pika aberger ti e. Ayeke pika berger ti e na gunpoint. Bi na lâ be ti e amba na ndö ti bembengo. E mba ti de buze bien. Mais mbeto ti azo so asara e bi na lâ. Azo ti e aduti na lege ni ape, aduti à l'aise ape. Ala mu bagara ti gue na ngu gi kpale. Na bi ala fono na bagara kiri na ni na place ti ala kue gi kpale. Bon, na ndo so mawa asara e. Bundu asara e. Il faudrait que amu maboko na e ngangu titene e duti na place so nzoni. E ke place ni ape, e mu place ni en main. Mais e yeke na problème. Problème ti e so e ye titene adésordre na e problème ni, abaa lege ti problème ni, aga na siriri na ndö ti e, e kue e duti e ka ye ti e. Parce que e yeke commerçant. À part politique ti e ti commerçant so, e yeke na mbeni politique ape. Gi so laa e yeke wara 100 francs 10, e gérer na afoyer ti e. Gouvernement asara so. Kozo ti tene e yeke nzoni, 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 me na peko ni e baa pasi. E baa pasi kete. Afamille ti e akui mingi ge. Amosoro ti e abuba mingi ge. So mbi pense tongana mbeni zo ala hunda lo tongaso, lo sara na ala tënë, lo sara na ala tënë na ngia. Me mbeni zo tongana ala hunda lo, sara na ala tënë na ngonzo. Gouvernement asara ndali ti apopulation ti RCA mobimba. Ayeke population ti Boali oko ape, ayeke population ti Bangui oko ape. RCA mobimba laa asara na ala marché. Mara ti marché so na kodro oko oko mo wara ni kete. Marché so ayeke marché international. Ayeke kete marché ape. Ti e na mbage ti bira, e yeke na ya ni ape. E yeke na ya ti bira oko ape. Kozo kue e yeke na ya ti bira ape. Fadeso kue e yeke na ya ti bira ape. E yeke commerçant ti e. Kango ye ti e laa na be ti e. Be ti bira ayeke na ya ape. Akpale so ati na ya ti kodro ti Beafrika na ngu 2012 ti si na lango ti laso anokpo ngangu akamba ti kusala ti maingo ti konomi ti kodro. Mbirimbiri ala so ayeke bata anyama akpe kodro akiri ague na mbeni kodro wande, ye so amu lege pepe na tënë ti batango nyama ti mai na kodro ti Beafrika. Na lege ti apialo so RCPCA aza na sese, fadeso ala so si akpe lani kodro ti ala awabatango nyama akiri fadeso awe si kusala ti batango nyama na kodro ti Beafrika ayeke mai fadeso yeke na yeke. RCPCA, RCPCA CEM, Plan de relèvement et consolidation de la paix en Centrafrique, le cadre d'engagement mutuel. Le RCPCA CEM, l'espoir pour la RCA. RCPCA CEM.